Duarbagori angkang apharman kemesen abirta kapachethangji aphan pura kedamtang niphai 18 Matijong achiklo ningkan 2021 aningkan amahang pathekponsi sai amo do-an mesen pen keklem kedamponji aphan kechengsi aphong chethan chimum amei kangnipon. Bangso chingvai chingsai amei along Duarbagori Press Club ameiphu Bidya Sing Engleng pen mei chephemphuponsi Duarbagori ahavar along kaiketa mesen pen birta kapachethangji aphan mangponsi kechengsi aphong Duarbagori Press Club pen chingki chethan amei ingniponlo. Bangso ahut Duarbagori Press Club ameiphu Engleng asangho pen kaningjepon ke Duarbagori angkang along Duarbagori apherangke atum keklem kedamji aphan chiklo jonthom pen ephong ke chingki chingvaiponpo puta ningjepon. Itum pherangke amei pini, pini kono laso kin kami konang ko alam si kalang lo. Itum labangso aningkan along itum keklem ponnai, kedam ponnai aputhak lasi itum chingvai ponnai ko athe penang nang korte lapen itum aphan ke penang political leader atum penang contractor atum penang itum aphan kethek hapta tahai ma itum kedamtang da inut banghini atum dokok. Lasi lahai aputhak kevang ilang kavedetji aphan te chingvai ponnai parta. Ilitum anuttin pherangke atum sitame mo aphi bang itum aphan nang ini kino dak pen aphan thai te keklem pon mesen nanat itum kelang pon temi kematha pon temi laso aphan si itum chingvai pon. Lason thaksi hapu Duarbagori Press Club kongchunbang Rajesh Teron pen kaningjepon ke Duarbagori angkang along keduk kesung pen danglok kedo-an abirta rat aphan kapachethang pipon thekji aphan sitame Duarbagori Press Club atum pen klemponpo pusi kechengsi chingki chingvai amei along ningjepon. Bagori along keklem a-press do-an pen itum dak chingrum pen pini meeting post meeting pajirong apot kadokave la itum press ahin dak kachetong an pen chingrum lo. Lapen itum la non la 2022 aningkan itum keklem kedamji aputhak itum sami than ponlo. Pen dak Duarbagori Press Club along, Duarbagori along itum one kan si itum press, Duarbagori Press Club pen itum kachin kam keklem kedam along itum kaike la social media along itum Duarbagori angkang aphan isi kemesen kepachethangji aphan si nelitum pini laso pherangke amei along itum chingki chingvai pon. News report, Karbi Anglong Live.